Фильтрден өткерілген сулардан пайдаланудағы әуірегешіліклер, оларды ары-бері тасудан шаршадыңыз ба? Олай болса, экофильтрлер арқалы енді бұл нәрселерге шек қойын. Үйіңізде отырып таза, минералырға бай болған суды ішін. Дүниенің жетекші мемлекетлерінде істеп шығарылған, аналы сертификатқа ие болған суды қайта істеуші фильтрлерімізді орнатын, һәм таусылмас азы суға ие болын. Экофильтр, сіздің денсаулығыңыз. Брат! Брат! Возьмите, пожалуйста. А, спасибо. Вот этот ваш 75 лир. Лир, да? Ага, 25? Хорошо, вот здесь как найти вот гостиницу, квартиру? Гостиница? Нет. Идите дальше, по дороге. Далеко. Недалеко. Близко оно. Ну, близко, но. Пол километра. А много там? Пол километра. Нет, это там дороже, чем. А, хопа дороже? Да. А, хопа дешевле, говорят. Где хопа? Сколько километров отсюда? 15-20. 20? А, где сим-карта продается? Сим-карта. У меня грузинская сим-карта есть, но сейчас уже не работает. Да, здесь не будет работать. Да. Поэтому мне надо с этого... Ваш телефон нет? Есть телефон. Вайфай не работает? Вайфай? Нет, не работает. Не работает грузинский сим-карта. Это грузинская сим-карта же у меня. Теперь мне уже турецкая сим-карта нужна. Тогда вот по этой дороге идите дальше, переходите мост, а потом вверх идите, а потом нам скажут там Турксел, здесь, где скажите им. А, что Турксел, да? Здесь полно грузинов работают, и они скажут, да, вообще все? Вы турецкий говорите, по-турецки? Но у меня вот переводчик есть с телефона, только интернет тогда нужен. Вот так. Ага, подойти. Хорошо, ладно, спасибо большое. Через километра, полтора километра, так, вот это. А, все, хорошо, спасибо. Ами, азиз, хурметли көрермендер, сим-картада алу керек, қазір енді бұл жерден. Но қалай сим-карта алмасақ, уже видеоны да шығара алмаймыз. И видеода ала алмаймыз. И халқымызбен де, көрермендерімізбен де байланыс жасай алмаймыз. Қазір құрметті көрермендер. Бір жарым 2 километр дейді арасы где-то. Бір жарым 2 километр болса, 2 километрге дейін алу керек. Ішінен кейін. Интернетті қосып, не іздеу керек жаңағы. Квартира іздеуіміз керек, уже жауын жауғарды, майдалап жауын жауып, селбірет тұрпты сол үшін, далада қап қоймау үшін. Тезірек сим-карта алып керек. Сим-карта алғаннан кейін уже квартирада болады, әсіренген жаңап видео тастауға да болады дегендей. Еснафлар, қарат. Не запомнил. Магазин мне, алкапто, не меня. Кимбинчик, он дает. Кимбинчик, кен. Опер, оптим, кен. Вернер, оптим, кен. Кимбинчик, кен. Азизлер.
Bunları fiyince pazarlıkım var. Sami Arzan деген жер осы екен. Шерден Грузияның адамдарды шерден алып кетеген. Тбилисиден келіп, Грузиядан келіп, шерден кейінгенчеклерді алып, сөйтіп, өзінің мемлекетіне апарып сатады екен. Жерлерде арзан екен кейінгенчек. Әлеке, тілдеріне түсінбейм, өз бұрдық. Салам алейкум. Нерден келген? Узбекистан, Каракалпакстан. Да. Так, когда я сам сила, боя. Все, ну, с теми троганики номерли, барикенда, враг с теми дикин. Так, вон, синкота сататын багаж, базарда с теми дикин бугын. А жерне, вот тек азыға оқат екен магазин. Мінекей. Әрді квартирада тау аяқ десек, интернет керек болып тұр. Интернетке кіру үшін сим-карта керек. Микотекстил дейді. Микотекстил. Микотекстил. Так. Мали офшо. Не деген о. КД 08 БУГЕ. Кейін кеймбеншек екен, яқтан сумка. Кеймбеншек. Магазин екен, яғни айтқанда арақ шарап магазин екен бұл оң қапталымыздағы. Көп жерлерде рұқсат бермей отырды видеоға алуға. Аяқта алдымызда мос бар деді. Мос бар екен алдымызда. Әне, әзіз қалматы көрермелер. Көрі отқаныңыздай, сұндай. Сим-картаны қайықтан аламыз деген сұрау бар енді бұл жерде. Әнекен, мұнайға канал екен. Әғді канал екен. Демалатыған жерекен, мұн бәстейін сәс қайын бұл. Әзіз құрметті көрермелер, енді мәнзілге жетіп алу үшін бесеветті айдауы әрекет етіп көреміз. Құдаханесе, видеодан алыстаспайсыздар.